Mon orèng nèka èsto dâ' ka sè aghâbây langngè' bân bhumè, sè aghâbây abâ' kabbhi manossa. Mon èsto dâ' ka sè aghâbây alam, alam dhunnya, alam akhèrat, alam zahir, alam batin, kabbhi. Mon èsto dâ' ka Rabbul Alamin, sè maratonè samesta alam nèka, sè ngator samesta alam nèka, mon orèng èsto dâ' ka Allah, pakon noro' Kanjeng Nabi Muhammad. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Mon nganggep ka Allah, mon èsto ka Allah, mon cinta ka Allah, mon lebur ka Allah, mon asambhungnga ka Allah, pakon noro' Kanjeng Nabi. Dâ' remma, qul, sampèyaghi, "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Dhilâ noro' Kanjeng Nabi, pas ta' bertepuk sebelah tangan, pas èbâles bân Allah. Bâlessanna èkaleburi bân Allah. Yuhbibkumullah. Èkaleburi bân Allah.